ketum. Goyang. Nah, nah. Stop, men, stop, stop, stop. Eh, adi stop. Cang keselengakan, man. Adi keselengakan? Beli ngigel apa ngejok céléng? Dados tiang lewat mriki. Rika wénten nasi tika. Yén tiang rika ngigel tan cingak akan truna-truna. Sebenarnya tiang pun kiap. Apa pulas, Mbak? Oh, adi dadong orang pulas. Nggih, tan kenapi, Ratu. Yén tiang puniki dodami yang tiang manten tan arep masa tiang aturang ayah kiap. Nggih, Pak, nggih. Nggih, Bapak tiang manten. Adi ledat ya mantan tiang. Ragané di depan. Inget tiang kan masa lalu. Itu Bu Bagus tunangan tiang, Bu. Ya, jeneng niki tunangan tiang. Aduh, hampura Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Pun jam kuda aja niki? Pun jam 12, Bu. Ampun. Nggih, kan napi? Biar aja jam 12. Napi malih Ratu, wénten sané wau luar biasa. Pertunjukan yang luar biasa. Tumbén mangkin tiang mangkin barong melalung. Seksi-seksi sajan. Iya lakonan niku. Aing selem-selem kulit. Ada anak kata, yén sampun ring gumi seni tan sandang malih Ratu. Tuh. Pamekas titiang lo liang mana apa kuda aja ngaturang ayah mriki tetep liang. Titiang dodane titiang melpel melinggih betén. Yadian di margi to Ratu, cobatan di daerah seni. Berarti truna-truna kene ganteng-ganteng koren betén ten jenya. Niki akan ragane to Ratu. Tetep kapacangkem Gus. Ada pang tan akéh titiang matur riantukan puniki sampun galah. Wénten raris titiang pinaka panyeroan pinaka sisya. Boya wénten sios wantah iriki ring alas Kaliasem, wewidangan jagat Medang Kemulan. Ngiring raris kadi sapamargan Ida, tabih pakulun titiang Ida Begawan Barang. Yén nguningayang titiang mungguing kesaktian Ida Ratu yukti tan petandingan. Rwa bineda ten dados pasang, liang titiang kesayangan antuk Ida. Kémaon niki sampun sebet titiang dados panyeroan dong Déwa Ratu, tumbén jani titiang manggih ngajeng soroh bebangkan. Oh, titiang kanti kéweh. Dija ja wénten nak mati, orénom pun tiang alih to, aturang kén Ida, ajeng. Oh. Biar ja nak kapidan pun mati, kéngkén ja pengité jeg ajeng. Tapi ja lani kesaktian niku. Kal tiang jejeh manah pang tan didian kéné. Wénten sisya paling sakti, ja lakon ada perlu kembung to. Nyak nang niki ajeng ngono kok telung. Rai. Cuek. Angkal apa jelemané pesu? Siapa nah? Bekalok kan ini. Dong Ratu, seken-seken sing kena banyi ngingetin timpal nyiné cang boléng tuni mapayas bang pintu ke pesu. Biasa aja, gelur-gelur selat angkul-angkul. Rai. Engken. Cangkal pesu masiaga nyitu. Pesu-pesu aja bodoh agam kan dadi jelema. Pesu. Ah, boléng tuni nyidi tuduh. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyidi tu marun. Baik, Ratu. Né mara jelema sisya gigian adané né. Nah, ada, bojang kuda né. Bangunang iba malu uling tunian ngerok, kanti rebut buyung bungut sing tau nang do. Nah deh, kebles. Hei. Bang berak ada yang barong bucet apa subé. Né sing barong kucit. Barong apa? Barong bangkung né. Aja, ya. Dong mula seken sing kena banyi ngingetin timpal nyiné. Oh, ya, kena. Letek nak melang nawang. Buat letek, ah. Nyén orang beslung né. Orang beslung merotes, paling jelek orang. Koreksi diri malu. Eh? Koreksi diri. Sotonen wadah timpal. Mondo ganteng. Bocah. Orang luung. Bang, malu, orang Bang. Jelek. Yén né man gedep pinjep taneng nah. Apa sore? Orang sore sing keramang, Ban. Sore kalau orang. Ulian grogi nepuk lu. Pamit lugra titiang Ratu. Apa ngelah kan, gai? Oh, jangan. Ada. Dadi lewat kén tikeh né ngigel. Yén lo do pas makelo dini ngigel. Ada ya dong? Yén makelo lo dini ngigel bisa gebuk tikeh. Apa makado? Kamu laku. Punya asah aspal. Ijo né melentuk-melentuk, ditu jek-jek angin, Bo. Hei! Ayo. Ada, ada, ada. Gedé-gedé ngaba kaméra kal moto jet kan main. Bas kegeeran aja menarik kan? Cang sing geer, cang nyak nyeredet di saat cang goyang langsung nyemak kaméra. Jelas. Apa makanya? Iya, bapak-bapak sareng sami sané makta HP kaméra, sané makta kaméra né ageng-ageng sangat beruntung wengi mangkin. Maksudnya beruntung? Iya. Karena nembé mangkin manggihin manusia aneh tapi nyata. Aneh tapi nyata, apaan cang aneh? Jelas aneh. Tuli sisio besuk kan jelas. Jelas, eh? Nah, lain aneh, lain penyerit. Jeng, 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 jeng. Ah. Mencang. Penabuh, penabuh apa makanya? Jeng, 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 jeng. Begitu cang besuk kéngkén ya penabuh, eh. Jeng. Oi. Ada gitu? Jelas makesiab. Aneh ngrana. Sisio mara nengok, cingak uling betén. Uling betén. Batis. Benah betén mula batis, tongos men tidur batis. Bangkiang rengkiang. Tidur bangkiang. Baru bau. Yén cang kéngkén, apaan cangé sing jelas? Aduh, sing jelas. Apa? Bingung penabuh. Nah, jang. Tuli ora betén. Ten. Batis satugel. Lah, gedé, Bu, jolas ragu-ragu biasa. Né apa biasa, Ina, sing kéngkén. Menék-menék kan nyanget-nyangetang bingung penabuh. Ada gitu? Menék-menék kan adi sing ada gambar. Gambar apa? Tidur batis bebaung sakédén. Amat aneh jelema. Oh, nyi ngajak timpal ngatur ngayah ke pedesaan pang ada wada nyi. Oh, malu. Berpikir nak malu apa cang ngawénang mai ke gumin mengwitaniné ngatur ngayah sing aba bangkiang. Apa ngawénang? Sangkala cang sing aba bangkiang, ulian bangkiang cang nu makadé di bengkel. Cek répot sani sing cang lah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang, biar cang sing mabangkiang. Oh, ning aé ngabet ning letek mabangkiang. Pang berak kadang cang nak widi-widi anu. Sama bangkiang. Dunia nisang nyeledet, ait, adi pun widi-widi anu gitu kena. Sama permatan, ya? Jangan. Ngontok kan. Nih mari idola jangan. Jelas. Ganteng bagus. Udang-udang kan cara siang pedet. Ampura, Pak. Nah, kita. Dot ngetél tiang dot uning kira, Pak, sira wastane. Nah, berdaya. Masaut jelema matakon. Wéh, manis. Ai, tahu diri ya. Sira wastan, sira wastan? Nah, tuh. Ketut, Ketut. Oh, Pak Ketut. Pak Ketut sira? Darmiko. Oh, Pak Ketut Darmiko. Ketut Darmiko. Luung adané. Luung nak ganteng. Luung adané kén jeneng. Jangan macam-macam. Oh, brengsek nih, Pak. Tapi jujur tertarik. Jelas. Uling dunian aget riki melinggih tuh. Yén ditu jeg Déwa Ratu. Engkén? Pang berek kadén nak batu makaput kasem. Tapi sing masalah mriki di bos Beli Ketut. Yén suba nak dot, waduh nak malu. Ketawang dayané. Beli Ketut. Dong Déwa Ratu beli. Tadi jeg cara suling tadi. Sira adané Beli Ketut? Beli Ketut Darmika. Jangan imbuh nggih. Beli Ketut Darmika tulalit. Tulalit apa? Beli Ketut Darmika tulang tan kulit. Jangan pantek bungut. Mangkin sapuniki nak carané, mumpung sané makta kaméra johang ditu, Rai. Cang kal mafoto ngajak Beli Ketut nih. Mafoto? Oh. Perawan apa? Prawedding. Beli Ketut. Yén dadi yang nawang setondén kal tangkil ke pura nonton calonarang. Oh, engkén? Sing sempat ngumbah batis. Sandalé bekeren batis tuh, wah. Dua tekeling metekap mara. Perawatan. Eh, yén suba awak dot cak orang ibu dot, nak dot beli. Dot. Jadi kéné carané Beli Ketut. Beli Ketut menglakuran konén. Madak pang konén ratu. Iya, di diano ngitungan. Eh, menglakuran. Oh, saut, saut. Pun, pun. Nah, tuh. Eh, ada kliap nyuang yang. Béh, adi ngadesem kéngkén. Dija mirip kuang yang, eh? Cuari dia pitut. Dija mirip kuang tiang, eh? Yén kuang kan jelas sing aduk. Man. Lebih né liu. Sekat ketemu beli. Tumbén jani tiang ngrasayang tresna. Beli, beli, depungkat, beli, nah, depungkat. Rai. Engkén? Pasti ba mayesung gitu. Ya diastun anak orahang. Ragan tiang tusing pantes buat beli. Misi anting-anting. Duh, kayak tuang. Kén yang paling bagus. Nak cang kal ngelang. Iya, tuh jagar sana. Eh, yén saget payu makurenan. Kemudian? Né apa majalan né? Hei. Hei. Weh, weh. Nak ngigel né. Adi biasa majalan itu. Man maksudnya? Adi pelanga jelema né. Sing ya kena bareng ingetan. Weh, oyong, oyong. Weh, oyong. Beli Ketut. Oyong. Nah, nah, ini kayak Ah, ampura titiang nunas majeng ring panitia. Ngudiang, ngudiang? Tolong juk jebos niki. Beli masak beketang calon kurenan adi cek kejengat, kejengit. Gila, nak. Kadija gendeng calon. Eh, suba anak ngadanin tiang tusing peduli. Né penting tresnan tiang tulus wantah kapining beli. Aduh, tegasan beli. Monto manis né gending tiang, adi cek masem cek kenyem beli. Suksma beli, sebenarnya tiang. Suksma beli, sampun tresnain tiang. Ngejar ya, ngejar, ngejar. Dan pungkat ininya. Eh, jani kéné ja Beli Ketut. Ngudiang, ngudiang? Is, nyak sing mulih jeneng jang. Biasa nak ramai. Nak becocok san iraga nganten ngajak. Apa cocok? Betawang udi sebang né bakana ban. Kéngkén? Idep-idepang nemen jelema butuh né gitu. Cang kéto masih kena cang sangkana. Anggon ngilangang nyap kéto kena. Sombong. Nah, mana jelema sombong adané. Tapi né biar ja kéné ragané né nak. Kéné engkén nak ganteng. Oh, ganteng. Eh, bin mani bang yang nyilih sandalé beli nah. Ada mungkin ketara. Dong né mara nak anéh adané. Anéh. Bo ubuh, kumis ubuh, jéngot ubuh. Anak keren. Apané keren yén kucit ubuh sing dadi adep beli. Cocok beli. Hah? Cocok, eh? Kucit ubuh. Adi mai tujuannya kucit. Cocok. Cocok, eh? Kucit ubuh. Beli. Bisu beli. Eh, aduh. Nah. Kéngkéné mara desak yang berlangsung narik napas. Neng ngesek-sek ini nanti. Sing, bo manes-manes. Eh, beli, beli bisa magening, bisa. Sing pelih cang milih calon jodoh. Asal kéné penampilannya bo gondrong, nganggo anting. Oh, pasti doang mending sesing-singnya lagu rock. Oh, bisa beli? Magening apa beli bisa? Dandan. Oh. Madagian matingting ang bong baju. Oh, lagu Bali. Akhirnya pang patuh-patuh juru seni beli. Ah, jelas. Beli bisa magening, tiang bisa ngigel. Apa tuh? Nah, miong-miong. Masa kecil kurang bahagia. Oh, Dék Uli. Eh, sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, titiang nunas tepuk tangan buat Pak Ketut. Ketut Balang Sangit. Nah, mau munyi nih. Ini. Nah. Nada, nada. Kéné ngapa? Niki mangkin Beli Ketut pacang ngaturang lagu. Lagunya Dék Uli dengan judul apa, Beli? Dengan judul apa, Beli? Dengan judul Bangkong Dadi Liku gitu tuh. Bang, brengsek-brengsek sana. Ah, apa kal gendingan? Apa? Apa? Tan Bina. Oh, Tan Bina. Nah, Tan Bina. Dengan judul Tan Bina. Nah. Tan Bina. Kaji telah di sepiring, kaji telah di Apa sing jelas? Kurenan. Kurenan kéngkén. Artinya kan ini pengirian nak seni. Ah. Orang lah magening bisa, ragané magening tuh. Oh, pang toya. Oh. Oh, nih. Beli. Adi brengsek. Nyén bang yé. Kau Beli Ketut. Jangan. Tahu bang. Pinyep di belakang alih nah. Nah, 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 nah. Iya, Bang. Magening suba jani coba ngigel. Ngigel ngajak yang. Oh, ngigel? Nah. Ngigel apa? Ah, nyak, nyak. Iya, nyak. Ais. Alih bantuan kamu. Ah, gambalin, ini gambalin, gambalin. Ah. Udah bareng. Eh, bareng. Eh, stop, men, stop, stop, stop. Eh, adi stop. Cang keselengakan, man. Adi keselengakan? Beli ngigel apa ngejok céléng? Lu tersinggung, gini. Jelas ngigel. Ngigel tuh. Oh, ada di joget tersinggung. Ora larangan pang luung-luung ngono. Pang luung nah. Oh, men duang nah nak ngigel. Jangan. Ayo. Mana? Sing stroke lagi ini. Teladané ibing-ibingan gaya ngatrek. Gaya ngatrek, gaya. Bilang jag-jagan ke jogo deh. Nggih, suksma, suksma beli. Suksma beli Ketut. Ngelah nomor telepon. Kemudian, kemudian. Yén ngelah ngenyep tolong ke belakang, idih lah. Adi cek bubul kéné di mana jam salaman? Apa kalau jemak? Dia gugu beli Tut. Tahu kan, nah, dot, aduh, suksma. Padahal dia dot nih. Lebih ngajeng nah. Mara ting-ting ke dalam baju kinawa.